viewers zo se na bon sa vin ko pa tu ni khon pakai phat thei bo na zalin ikimuto kit thei ta vin hi ho zalin pathin thang van hai pi vin hi Tuchung hi Kauchin to ke ni hi orphan scam organized by Seraphim Vision Ministry to a hi kal song ding ka hi honin speaker hi Reverend Mangcha to boy chuteng la counselor hi Pastor le kai ja chongloi chuteng le Bible teacher hi Mr. Nanau Dongel Kamithang Kipgen and chuteng le Mr. Satmin Lane Kipgen ke ho kiman sa na no ya hi tu chong hi kem hung ki bolding a hi in kiman sa na ho pa ni chat na veo hete tu ni hi that 26 na 26 September a hi in khule mona orphanage camp ma ki mang cha in ko chin to langa neu pu to kahung kalsong ovin to a hi amun lang ho kahung thung ta vin zo lang pe kahung thut no lup na ho jong ma zo se jong set a hi ta en to a hi ki man cha na ding mon ho in ho ga veo hitin lang pe khu hi in la hi Bethel town na mall a hi in to a hi vet la na khat ve ga nei o hite uchin hin ve o ko chen tu chung hoi mo ke sa le ji ngi mi pi te ho taw nan hin ko bu vin Pastor Mangcha hangki di hi ki het sun di si ku sun. Hobung lam kai pa ko sun. video evet zeng lai auto kilonin to a hi seinum phat kanein chi orphanage ke ma hi uchin to ko auto ke ni hin e chi ke ma hi nei lo pe nei lo ho in ape naw kum le tha ni hu a hi birthday cake pha zo sia hoi ta na man zo ta lo je wa chu ke ni in birthday u ke pa pi na a hi gom so ma hi chi ni hu a hi e kamat pi hu na hi in hi chi a hi sum ka to je hu lai a hi unu thingcha cycle hin aman jong pan hin la a hiti acho ki ho hi ani ki sem pi zawa camper so hi ti acho kana bol pi o hi si chen unu in jong hin YouTube channel khat anayin ama channel jong hi lungse te in subscribe and bol hitin akiman sa ho e ho adinga ve num ta ta ho jong hi hin bol si hi si chen a link hi description in ka hin coin lungse te in visit and bol hite ti cho kong taw na hi Lungsit azam ei si pe yan ba ka pa ko thi. Pakat de yu mai thi. Yo lo ho zo se de nga hi mai yu de za la ba ne ki on ti pa na. Ka ba de ti pa de. Oh.
Tuni day 2 of orphanage camp. Tun kakal to kit hon tai to a hi. Punga thing sat. Punga thing sat hi ta in. Devotion a thing in kakal to ta. Punga hi. Mo ngam kapit gitu. Punggup tu pengasuh kita bin ahi. Aziz okay ni hin pung ka vet the hon lo lai. Ate hin om nom hin ta ta thwa phat che thoi. Tu chung ke man cha anomin Bethel hi tu chung puma hini ve ke man cha na hi ta in lunghal jong ma jing en laimun hi ka mo ngai do jing hi in uchen to ke ho hen. Ka pen naw gam ka ba sa jing to he jing ka devotion na ding ka chiwin a ki khen ka lap du ha chadon ka lap du ha ham khat ko hi en ten ka chi to ta ve ai lo le Confucianism mo kai no me ni ho za tu na Sikhism, Islam, Buddhism, Confucianism, Zoroastrianism to na azab za na tu la ya mi him de ai tu ai tu Kapag asap na hinungkoy, kalunan na paano ay Pagka, ngayon kinagpi na mga kahitlo namin, naisip na mga kahitlo pagka, huli, kalunay kinagpi. Kapag kinagpi, pagka, huli, kalunan na paano kinagpi. Kapag nang ni na daw chai pha ta nga kha ti daw sa der jing smell ka tu na achil apot he tamma ma jingen puchin he program kichai lo lai program som he de dan he tai kha tha do he to he puchin ka tha do ve mod bung lo pi ta ka tha do mod bung ipiham tbn na tha do Baptist Association mona hinili program ke mangsa ding ahi in to he ka tha do he Attention na mo yung likadat thilo ta. Yung si naman. tu chung ke ma chu ke to ka ke ha hon hin la sa to ahi aga thun na ko na acha hinili chan ge kho alwal gui do liwa an goi diu hula ka mu en kalung ase ma ma se alwal gui pom do saan? Ha?
chawin jingka pha tuni hu hi 29 September ai ta in tuni hi kema dinga achai ni khupen pen hi ta in jingka kai khom ki khen le ke jong class ka dal de hi ni thum ko na room hi ka ngai dan ta na hi lang hi bar room hi lai pastor pa ma langa ko chin ma hi lang hi dining hall hello common room ti da punya na zong common tun ka won ki peng ting chi tangi